Эфирге республика сонуннарын көрөҕүт. Үтүө күнүнэн студияҕа Татьяна Филиппова үлэлиибин. Бу чааска. Нэһилиэнньэлээх пууннарга күөх төлөн киириитэ элбиэ. Саха сирин киин оройуоннарын гааһынан хааччыйыахтаах кыһыл сыыр мастаах гаас ситимэ үһүс утаҕын тутуу түмүктэннэ. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан кыһыҥҥы суолунан сырыы көҥүллэнэ илик. Куорат 204 түөлбэтин аннынан бэрибиэркэни күннэтэ ыыталлар. Мэҥэ Хаҥаласка Майатааҕы Владимир Ларионов аатынан орто оскуолаҕа пилота суох көтөр аалы оҥорор көтүтэр кылааһы арыйдылар. Саха сирин киин оройуоннарын гааһынан хааччыйыахтаах кыһыл сыыр мастаах гаас ситимэ үһүс утаҕын тутуу түмүктэннэ диэн Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. 2022-тэн 24 сылга диэри 83 километр уһуннаах ситими тардыбыттар. Ону сыл бүтүүтэ үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Эбийиэк болдьоҕор түмүктэммитин эттилэр. Бырайыак 456 киһи олорор 102 нэһилиэнньэлээх пууну хабар. Инникитин бу ситимҥэ атын нэһилиэнньэлээх пууннар холбонуохтара. Эбийиэк олоххо киириитигэр федеральнай бюджеттан 28 миллиард солкуобайы ыыппыттар. Операторынан Саха Транснефтегаз компания буолар. Маны сэргэ гааһынан хааччыйыы тула буолбут мунньахха Ил Дархан бырабыыталыстыба өрөспүүбүлүкэ чэпчэтиинэн туһанар олохтоохторугар дьиэҕэ гааһы киллэриигэ көрүллэр субсидия кээмэйин улаатыннарбытын биллэрдэ. Эрдэ биир кэлим аадырыстаах көмө кээмэйэ 105 тыһыынча солкуобай эбит буоллаҕына, билигин чааһынай дьиэҕэ күөх төлөн ситимин тардыыга 202 тыһыынча солкуобай көрүллэр буолуоҕа. Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин чахчытынан былырыын тустаах көмөнү 6 тыһыынча кэриҥэ киһи туһаммыт. Быйыл 1200-тэн тахса анаммыт. Чэпчэтиини кыра дохуоттаах дьон, элбэх оҕолоох ыаллар, Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылаахтара, тыыл бэтэрээннэрэ уонна да атыттар туһаналлар. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан сырыы көҥүллэнэ илик. Ол да буоллар техникалаах суоппардар туорууллар. Ону тохтотор уонна аччатар туһуттан холбоһуктаах рейдэлэри күүһүртүлэр. Дьокуускайга 204 түөлбэ аннынан буолбут бэрэбиэркэҕэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Салгын олбохтоох суудуналарынан айаннааччы абына-табына буолан бирилиир тыастара хам-түм иһиллэр. Ол оннугар бобуулааҕын үрдүнэн Өлүөнэ эбэ мууһунан тимир көлө сыбыытаан олорор. Олоҕунан оонньуур диэн маны этэн эрдэхтэрэ. Өрүс киэҥ көхсө биир тэҥ хам тоҥмот, ханна эрэ сиикэй, чычаас буолуон сөп. Ону ол диэбэккэ уонча тонна ыйааһыннаах массыыналарынан ыга үктэтэн суоппардар уҥуор-маҥаар кытылга харбыалаһаллар. Вступают в силу так называемые незаконные таксисты, которые берут на борт этих же пассажиров и их перевозят, уже рискуя не только своей техникой, но уже и пассажирами. Что, конечно, очень жестко пресекается. Это фото-видеофиксация данного человека, это его остановка, это выписывание административного штрафа. Дьыл киириитэ уонна өрүс эстэр кэмигэр хартыына хатылана турар. Туһааннаах үлэһиттэр тохтото өйдөтө сатыыллар, онтон суоппардар сасыһа оонньуур кэриэтэ төттөрү-таары сүүрдэллэр. Ону пилота суох көтөр аал тута бэлиэтиир, өрүһү уоран туораабыт суоппар харытыттан харбатар. Мууска ууну ыстаран халыҥатыы уонна хаары анньан кыдьымаҕа көйөн дэхсилээн биэрии. Хатас Павловскай туһаайыытынан кыһыҥҥы суолу маннык оҥоро сылдьаллар. Кэмиттэн кэмигэр муус халыҥын тургутан көрөллөр. Официально автозимниктер арылла иликтэр бастакы Хатас Павловск арыллыаҕа, онно үлэ баран иһэр. Подвезной суолларын оҥоро сылдьаллар, управление автомобильных дорог уонна то арылыннаҕына пункты весового контроля диэн баар буолуохтара. Бастаан буола 3 тонна бэриллиэҕэ, ол иһин буллаҕына груженый фуралар киллэрбэт гына пункты весового контроля диэн баар буолуохтара. Куорат өттүттэн уонна Мэҥэ Хаҥалас өттүттэн. Кыһыҥҥы суолунан сылдьыҥ диэн көҥүллэнэрэ аҕыйах хонук хаалла. Онон улахан кыһалҕата суох киһи кэтэһэ тохтуу түһэн олоҕун дьылҕатын харыстыы этэ диэн туһааннаах үлэһиттэр ыҥыраллар. Екатерина Носова, Илья Сремятников, Дьокуускай. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин үлэнэн хааччыйыы анал идэҕэ үөрэттэрии өрөспүүбүлүкэҕэ болҕомто киниттэн түспэт. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун сулууспата сүүстэн тахса байыаһы кытары үлэлэстэ, итинтэн 65-э үлэ булла. Быйыл 26 киһи анал идэни баһылаары үөрэххэ ананна. Онтон байыас чугас дьонун туһунан эттэххэ, 156 киһи үлэҕэ киирдэ. Бу сылга байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр диэн 446 тэрилтэҕэ 800-тэн тахса үлэ миэстэтин көрбүттэрэ. Саха сириттэн сылдьар байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ Аҕа дойду көмүскээччилэрин кубога күрэх туһунан суруналыыстарга кэпсээтилэр. Спортсменнар бүгүн сарсыарда Сочи Сириус федеральнай кииниттэн көтөн кэллилэр. Санаттахха, дойду Паралимпийскай комитетэ уонна Аҕа дойдуну көмүскээччилэр фонда тэрийэр бөдөҥ күрэҕэр 62 регионтан 200-тэн тахса байыаннай дьайыы бэтэрээнэ кыттыбыта. Кинилэр олорон эрэ волейболга, буулдьанан уонна оҕунан ытыыга, остуол тенниһигэр, пауэрлифтиҥҥа, хары баттаһыы көрүҥэр бастыҥы быһаарсыбыттара. Ол түмүгэр биир дойдулаахпыт Алексей Антипин хары баттаһыытыгар үһүс миэстэни ылбыта, маны тэҥэ Игорь Марсунов уонна Артем Чкире бэйэлэрин көрүҥнэригэр 5 бастыҥ иһигэр киирбиттэрэ. Уолаттар бэйэлэрин санааларынан үллэстэннилэр, оннуттан бэйэҕэ иһиттигит хайдах курдук уже инники суолларын уже арынан олороллор ди. Спорка кыттабыт, дальше дьарыктанабыт, оннуттан бу туох баар республикабыт күрэхтэһиилэригэр, бу паралимпийскай хайысханан, ПОДА хайысхатынан кыттыыны ылабыт, оннуттан эһиил бу кубок эмиэ Дальний Востокка, холобура, Южно-Сахалинскайга буолуохтаах. Онно бэлэмнэнэн, уже биһи республикабыт Минспорт хайысхатынан бэлэмнэнии күрэхтэһиилэрин ыытыахтара. Өрөспүүбүлүкэ бастыҥ оскуолаларын ахсааныгар киирбит Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатааҕы Владимир Ларионов аатынан орто оскуолаҕа ыраахтан салайыллар авиация тэрилин үөрэтэр, оҥорор саҥа кылааһы арыйдылар. Оскуола иһинэн аан маҥнайгытын авиация аартыгын арыйарга сүдү суолталаах бырайыак олоххо киирдэ. Оҕолор манна үөрэҕи таһынан ыраахтан салайыллар авиационнай тиһиктэри көтүтэргэ, салайарга, өрөмүөннүүргэ үөрэниэхтэрэ. Бырайыак иитинэн саҥа кылаас бүтүннүү анал аныгылыы техниканан толору хааччылынна. Оҕолор бастатан туран эксплуатация диэн улаата хайдах салайары, хайдах гынан үлэлиэхтээҕин билиэхтээхтэр. Ону таһынан кинини ремоннуурга, уонна самое главное кинини хатаан салайарга үөрэнэллэр. Ол курдук оҕолор дьиҥнээх дрону сразу ылан көтүппэттерин курдук, кинилэр маҥнай симулятор диэн программаҕа үлэлииллэр. Ол симуляторга үчүгэйдик сатаан көтүттэхтэринэ дьиҥнээх дроҥҥа олороннор салайарга үөрэнэллэр. Оҕолор бастаан компьютерга анал программа нөҥүө көтөр аалы көтүтэргэ үөрэнэллэр. Кылааска уопсайа 12 анал үөрэнэр миэстэ баар, ону таһынан икки көтөр аалы өрөмүөннүүр, таҥар оборудованиелаах үлэлиир миэстэ турда. Маны сэргэ икки 3D принтердар кэллилэр. Уолаттар олус интэриэһиргээн саҥа хайысханы баһылыыллар. Инна дрону көтүтэрбитиннэ биһи аркадный режими үөрдэбит. Тоҕо диэтэр биһи бастаан көтүтүөхпүтүннэ компьютерга бастаан үөрэнэн дроннар алдытан биһиэхпит билиһин манна үөрэнэр быдан ордук эбит. Компьютерга бастаан үөрэнэн баран туохха дьиҥнээх дроннар көтүтүөхпүт. Бырайыак олоххо киирэригэр Майа оскуолатын алта учуутала Хабаровскайдааҕы учууталлар идэлэрин үрдэтэр кууруска үөрэнэн кэллилэр. Олор быыстарыгар эдэр педагог Юлиан Владимиров оҕолору саҥа эйгэ хайысхатыгар үөрэтиэҕэ. Биһиги дроннарбыт Пионер ГСК кэннэрэ хаста модуллаах модуллара арааһынай. Олоро биһиги бу FPV модулугар бу маннык ачыкылар эмиэ бааллар. Бу ачыкыларынан прямой көтөргө, маннык кэтэн олорон көрөргө холобура трасса оҥорон баран гонкаларга туһаныллар. Уонна маннык программаланан көтөр эмиэ дроннар бааллар кыракый. Ыраахтан салайыллар көтөр тиһиктэр балысханнык сайдар олоххо сонун хайысханан үөрэх эйгэтигэр киирэн, оҕо техническэй үөрэҕи баһылыырыгар төһүү буолуоҕа. Билигин үгүс эйгэҕэ тыа хаһаайыстыбатыгар, атыы эргиэн, промышленностька маннык көтөр аал көмөтүнэн туһанан сүрүн үлэни ыыталлар. Гульнара Мосова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Педагогика институтугар бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет преподавателлэрэ уонна бэтэрээн үлэһиттэрэ, устудьуоннар мустан саҥардыллыбыт түмэли арыйар үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ ыалдьыттаатылар. Саха сиригэр үрдүк үөрэхтээһин историятын түмэлин мунньуллубут материалын сөхсүтэн, наардаан 15 тыһыынчаҕа тиэртилэр. Ол иһигэр 1934 сыллаахха арыллыбыт педагогика институтун бастакы дириэктэрэ Иван Жегусов хаартыската, хаһыат ыстатыйалара уонна докумуоннар, үөрэх кинигэлэрэ онтон да атын баар. Мустубут дьон үрдүк үөрэх историятын түмэлин саҥардан биэрии олус суолталааҕын, Саха сиригэр үрдүк үөрэхтээһин 90 сылыгар дьүөрэлэспитэ икки бүк үөрүүлээҕин эттилэр. Бастакы студенттар хааттыскалар, бастакы преподавателлэр хааттыс, общежитиелар олохтор жактар барты көстөр үксете. Онна туох бастакы туох учебное пособие пединститут аныгы тыла этэх мини-вуз буолла. Биир бастакы хылыгар фющеке оо беремите. Олохтоох студенттартан Ирина хаспыттар тыынна халырбыта профессордар эңин үскәбиттер улуу дьоннор. Бэйиэт Россия суруйааччыларын уонна суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, тылбаасчыт, магистр Ольга Корякина Умсуура дьоро сааһынан ааҕааччыларыгар бэлэх ууммут Биэрэ Дабыдап диэн саҥа кинигэтин сүрэхтээтэ. Суруйааччы бу үлэтинэн Вера Давыдова саха бастакы дьахтар бэйиэтэ диэн гипотезатын бигэргэттэ. Таатта дьоно аҕыйах кэмҥэ харах далыттан сүтэрэ сылдьыбыт бэйиэттэрин Умсуураны аймах дьон ахтыспытын курдук истиҥник көрүстэ. Тоҕус сылларга Умсуура диэн аатынан поэзия далайыгар биирдэ күөрэс гыммыт Ольга Корякина киэҥ эйгэлээх киһи. Олоҕун усталаах туоратыгар кини олохтоох телевидениеҕэ суолу тэлээччи, Таатта хаһыат бас-көс киһитэ, Чуораанчык сурунаал эрэдээктэрэ, ону кытта тылбаас магистра, Тибет үөрэҕэр уһуйуллааччы эмиэ кини. Уон инники кинигэтиттэн ураты үлэтинэн Умсуура саха бастакы үөрэхтээх дьахталларыттан биирдэстэрэ, бастакы букубаар ааптара Вера Давыдова туһунан дьоһун чахчыны бигэргэттэ. Икки сыл устата тылбаас маҕыстырыгар үөрэммитим түмүгэ буолла. Бу чахчы Вера Давыдов биһиги саха дьахталларыттан аан бастакы бэйиэппит, бэйиэт дьахтар буолар. Уонна олох 100% оҕо туоҕар уйулҕатыгар, кини сааһыгар, дьоҕуругар хөп түбэһэр хоһоонньут. Айарга 800 устууканан бэчээттэммит саҥа кинигэттэн 500 оскуоланан, библиотеканан тарҕаммыт. Оччотугар Вера Давыдова аата өссө күөрэйэн, кини туһунан кэпсэтии, айар үлэтин чинчийии, кэҥиэ, тэнийиэ турдаҕа. Көрсүһүү атах тэпсэн олорон сэлэһии быһыытынан барда. Умсуураны дьоро сааһынан эҕэрдэлиир истиҥ түгэннэр, оҕо саастан ахтыылар, айар үлэтиттэн кэпсээннэр бу киэһэни ураты иһирэх тыыннаатылар. Киһи сөҕөр даҕаны түгэннэрдээх эбит. Уонна бэйэтэ кыдьык даҕаны бу биһиги биир дойдулаахпыт Ольга Николаевна Умсуура талаана олох үрдүктүк таһымнаан, дьалкыннаан, олох кустук сэттэҥинэн араастаан, оонньоон, дьиримнээн бу киһи ис кутугар киирэн иҥэн хаалар эбит. Ситиһиллибитинэн дуоһуйан хаалбат саҥаттан саҥаны баһылыыр майгылаах Умсуура ааҕааччыларын, биир дойдулаахтарын айар үлэтинэн өссө да хатаҕалыы турдаҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Манан күнүскү сонуну түмүктүүбүт, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри.